On va traiter les opérations portant sur le transport. Donc on a le transport forfaitaire et on a le transport débours ou récupéré. Donc pour le transport forfaitaire, c'est un transport assuré par les propres moyens de l'entreprise, bien sûr, qui a vendu, et dont la TVA appliquée est à raison de 20%. Par contre, le transport débours, il est assuré par un tiers, exemple de la CTM ou la STCR, la RAM, etc. Donc, une compagnie de transport. Ces compagnies de transport appliquent un taux de TVA de 14%. Donc, le transport forfaitaire, où l'acheteur demande au vendeur de lui transporter la marchandise et le vendeur dispose de ses propres moyens de transport. Donc, Alios غتبيع لماتيبار وعندها un moyen de transport auquel il va transporter la marchandise à Matibar. Donc, Alios va percevoir deux valeurs, une valeur correspondante à la marchandise et une valeur correspondante au transport. Par contre, le transport débours, c'est que au moment de la vente, Alios ne dispose pas de moyens de transport. Alors, qu'est-ce qu'il va faire? Il va demander à un tiers de transport, genre CTM, de transporter la marchandise. Donc, tout d'abord, on va commencer par le transport forfaitaire. Donc, comme on a dit, le transport forfaitaire est assuré par les propres moyens de l'entreprise et bien sûr celle qui a vendu. Donc, on va prendre un exemple. Donc, Matibar achète auprès de Alios la facture numéro 1 le 10/1/2022. La valeur brute de la marchandise est 20 000, remise 5%. Donc, on a un net commercial de 19 000. On ajoute le transport. Donc, le transport facturé par Alios à Matibar est d'une valeur de 2 000. Donc, c'est 2002 transport. Donc, lorsqu'on a le transport forfaitaire, une fois تنسالي les conditions de la vente, c'est-à-dire remise ou parfois l'escompte إلا كانت عندي, une fois تنوصل le dernier élément, تنزيد transport. وغادي نشوفو هنا في un autre exemple, غتكون عندنا remise و escompte حتى تنوصل ال net financier عاد تنزيد le transport. Donc هنا on est dans un exemple اللي فيه غا remise. Donc une fois غادي نوصل net commercial, ما بقى عندي ما غنقص ما غادي نزيد. Donc هنا j'ajoute le transport, تنجمع la valeur de la marchandise plus la valeur du transport, ça donne هنايا 21 000 et j'applique la TVA 20%, 4200. Donc si vous voulez bien, هاد ال 4200 فيها TVA على la marchandise وفيها TVA على le transport. الا بغينا نديرو لها le détail ديالها, هنايا هاد ال net commercial الا ضربتها في 20% غتعطيني 3800, وعندي 2000 الا ضربتها حتى هي 20% غتعطيني 400. Donc 3800 الا جمعتها مع 400 غتعطيني 4200, هي هادي. Donc la TVA 20% هنا في l'exemple تحسبات على ال net commercial و transport مجموعين بجوج هنا, يعني فيها هاد la TVA, فيها TVA على السلعه وفيها TVA على ال transport. Donc هنا علاش l'entreprise a appliqué 20% sur la marchandise ou 20% sur transport? Tout simplement parce que هاد l'entreprise Alios خدامه ب le taux en vigueur 20%, c'est-à-dire toute activité accessoire, إلا فات داروا معنا شي service ولا ils ont assuré le transport, ils vont le taxer à 20%. Donc شركه خدامه ب 20%, اي حاجه اخرى دارتها معاك من غير البيع ديال السلعه تتحسب لك ب 20%. Ce qui fait هنايا la marchandise plus transport, un seul montant, تنحسبوا عليه TVA وحده. Le net TTC, bien sûr, غنجمعوا hors taxe مع la TVA, ça donne 25 000. اللي بغى يدير هنايا la facture d'une autre manière, c'est-à-dire يوصل ال net commercial 19 000. غيحسب عليه TVA 20%، غتعطيه 3800. عاد يجي يحط le transport 2000، ويجي تحت منه ويدير TVA حتى هو 20% ويحط ليها 400. فاش غادي يجمع غادي يلقى 25200. غا هو ما كاينش لاش غادي ندير جوج سطوره، واحد فيه TVA 20%، واحد TVA 20%. جمعتهم بجوج les valeurs 2000 و 19000، حطيتهم هنا وحسبت عليهم TVA وحده. Donc هادي حتى هي، il reste حتى هي une deuxième méthode pour établir la facture. Maintenant, on passe à l'enregistrement comptable. L'enregistrement comptable اللي عندنا هو l'enregistrement standard achat TVA fournisseur. وهنايا راهي درت هنايا en fluorescent، راه ديما فاش يكون عندنا ال net commercial، la valeur ديالو هي اللي تنحطها هنا. Donc l'écriture standard قلنا فيها achat TVA fournisseur. Donc غادي نحط هنا la valeur ديال l'achat اللي هي 19000، نحط هنا la valeur ديال TVA اللي هي 4200، ونحط هنا la dernière valeur عند ال fournisseur 25200. فاش غادي نديرو une comparaison entre débit et crédit، غادي نلقاو عندنا déséquilibre. علاش؟ غتبقى خاصنا واحد 2000. Donc هاد 2000 ديالاش هي اللي غادي نزيدو لها السطر ديالها هنايا، وغادي نسميوه compte 6142 transport. Donc ماتيبار شراو 19000 ديال السلعه وشراو transport ب 2000، وغيخلصوا على le tout une valeur de 4200. De l'autre côté, donc toujours l'écriture standard فيها vente TVA client. ال vente bien sûr غادي نحطو le net commercial. ال client تنحطو la valeur définitive، TVA تنحطو la TVA calculée. Donc débit غيبقى en déséquilibre مع ال crédit d'une valeur de 2000، هي اللي غادي نزيدو la ligne ديالها هنايا. Donc pour l'entreprise Alios, c'est une vente de produits accessoires. Le compte 7127. Donc l'entreprise Alios اش داروا؟ باعوا سلعه وباعوا transport. Donc ça nous fait deux produits, vente de marchandises et vente de produits accessoires. غياخذوا فلوس السلعه وغادي ياخذوا حتى فلوس ال transport. علاش؟ لانهم هما اللي وصلوا الماتيبار باياش؟ بال transport ديالهم. عندهم un transport، باعوا لك السلعه وربحوا معاك فوق من السلعه، ربحوا معاك حتى ال transport. Au lieu باش تقلب على شي واحد، هما اللي وصلوا لك السلعه وخداو معاك هذيك 2000. D'accord. Maintenant, on va passer le transport débours ولا le port récupéré. Donc, qu'est-ce que ça veut dire, le transport débours? Le transport débours, تديروا لينا شي شركه ديال النقل بحال la CTM، STCR، la RAM، FedEx. كاين بزاف ديال les entreprises ديال ال transport ديال la marchandise. Ce qu'il faut retenir, c'est que ces entreprises تيخدموا بواحد le taux ديال TVA 14%. Donc عطيهم الدوله واحد la TVA تيخدموا بها 14%. يعني الا مشيتي خدمتي مع هاد les sociétés ولا طلبتي منهم انه يوصلوك السلعه، فاش يعطوك ال facture تلقى فيها TVA 14%. علاش؟ لانهم هما خدامين ب 14%. Donc je vais reprendre le même exemple. Donc le même exemple اللي كان عندنا في la facture 2، فيه marchandise 20000، remise 5%. غناخدو هو نيت هنايا la facture 2، marchandise 20000، remise 5%. Mais il est où le problème? Le problème cette fois هو في la facture 1، Alios كان transport ديالها موجود، هما يوصلوا الماتيبار. دابا في le transport débours, on va mettre l'hypothèse que Alios ne dispose pas de matériel de transport. ما عندهمش ال matériel de transport ولا عندهم وخارج، والسلعه خصها تمشي لماتيبار. Donc اشنو غادي يديروا؟ غتمشي Alios عند la CTM وغتطلب منها انها دير لها واحد transport de marchandises. Donc la CTM تتعرف Alios، ما تتعرفش ماتيبار. Donc la CTM غتوصل Alios transport. ب 2000 درهم، وكما قلنا غيحسبوا عليهم TVA ديال 14%، donc غادي يحسبوا عليهم 2280. Alios غادي تخلص هاد la valeur la CTM. لاش؟ باش ال CTM توصل السلعة للماتيبار، عاد من بعد Alios va récupérer la valeur ديال هاد le transport من عند ماتيبار. Donc le transport débours ولا le transport récupéré هو ان le vendeur اللي باع لك السلعة تيمشي يقلب لك على transport، تيخلصو من عنده باش نتايا تعاود ترجعو ليه من بعد. في le traitement comptable اشنو غادي يطرا؟ Alios هنا فاش غادي تاخذ هاد la marchandise، غتخرج la facture ب le nom، كما قلنا ب le nom ديالها، خلصات 2280. غيدوزو هاد l'écriture، Alios غيقولوا باننا خلصنا transport d'une TVA 14% par exemple en espèces. Il faut faire attention، هنا غادي نخدموا ب le compte 3455 TVA récupérable، ولكن غادي نزيدو حداها 14، غنشوفوا علاش. La facture بقات كما الاولى، قلنا marchandises remise 5%، عندنا un net commercial 19000. في la première facture 19000 تبعناها automatiquement بال transport، جمعناهم عاد حسبنا عليهم TVA وحده. علاش؟ لان بجوجهم فيهم 20%. هنا لا، on va pas faire le même travail. هنا تنوصل le net commercial، تنحسب عليه ال TVA ديالو بوحدو 20%، ها هي 3800 حطيتها. Donc اللي بين Alios و ماتيبار هو هاد السلعة وال TVA ديالها، حد هنا سالو معاهم. ولكن شنو غادي يديروا؟ غادي يرجعوا لهاديك la facture اللي خلصوا عليهم، يعني اللي خلصت Alios، اللي خلصت على ماتيبار، غادي نشدوها هاد les valeurs ديالها، غادي نجليسيهم هنايا. C'est-à-dire انا بعت لك 19000 ب 3800 ديال la TVA، ها شحال خصك تعطيني، ولكن زيد عليهم واحد transport وواحد TVA كنت خلصتهم عليك. Donc هادو تتجليساو هنا، عاد تتجمع كلشي وتنديرو le net TTC هو 25080. في la facture الاولى خرجت 25200، هادي تتخرج قل. علاش تتخرج قل؟ لان فاش تتوصل لك الشركة اللي باعت عليك تتحسب لك سلعه و transport 20 20، اما هنا محسوبة السلعة غا 20 و TVA 14، ce qui fait بان هادي غتجي قل من الاخرى. Donc je répète، Alios تيمشي يخلص la CTM من عنده وتيدوز هاد l'écriture، وفاش تيصيب la facture الماتيبار تيغليسي لهم هاد les valeurs، تيغليسيهم هنايا. Donc هاد la facture اللي تتخلص la CTM عندها une double fonction، تتعطينا un enregistrement comptable هنا dans un premier lieu، وتتزاد هنايا في الفاكتوره على هذاك الشيء اللي شرا ماتيبار. نشوفوا le traitement comptable chez ماتيبار. Donc chez ماتيبار l'écriture standard راه هي achat TVA fournisseur، غاية achat de marchandises. هنا comme d'habitude غادي نحطو هنايا le net commercial، و TVA récupérable غادي نقسمها على جوج ديال les comptes، واحد 20 وواحد 14. هذا 3455 وغندير حداها 20، وهذا 3455 وغندير حداها 14. Achat de marchandises TVA ديالها، transport TVA ديالو، و le net TTC غادي يبان عند ال fournisseur. Donc في la première facture درنا achat transport TVA وحده، علاش؟ لان ال TVA فيها هذا وهذا. Transport débours لا، on fait la distinction. Achat de marchandises شحال فيها؟ 19000، ها هي 19000. TVA ديالها شحال؟ 3800، 3800. Transport 2000 تنحط 2000، وال TVA ديالو شحال؟ 14 280 تنحط هنايا 280. غا هو في l'écriture comptable باش ما يبانوش عندي جوج سطوره ديال ال TVA، هذا سميتو 20 وهذا سميتو 14، وجيت حدا le numéro de compte ديالهم وزدت حدا هذا 20 وزدت حدا هذا 14. De l'autre côté، وهذا هو le plus important، نشوفوا l'écriture chez Alios. Alios اشنو داروا؟ Alios عندهم. Vente de marchandises اللي هي 19 000، فيها TVA facturée اللي هي 3800، وتنشد هذيك la facture اللي كانت عندي هنايا في الاول، دوزتها هنايا transport و TVA récupérable في ال débit، تنشدهم وتنجيبهم هنايا للكريدي. لاش؟ باش هادي le transport تيمشي مع le transport و la TVA تتمشي مع la TVA. Donc هادي الا بانت لكم هنايا هي في ال débit مع دي في الكريدي، هادي c'est une contrepassation 2280 2280. Donc comptablement هاد les comptes غادي تصولداو، هادشي اللي دوزت هنا غادي يمحيو هاد les deux comptes اللي هنايا. اش غادي يبقى عند اليوس؟ غتبقى عندها vente de marchandises، TVA، client. C'est-à-dire هنايا اليوس مع ماتيبار باعوا لهم 19,000 ديال السلعه، فيها 3800 ديال la TVA. Donc هادشي اللي بيناتهم. اما ال transport راه غا عطاوك هنايا شحال خلصوا عليك باش من بعد ترجعوا لهم. Il s'agit d'une récupération. Donc autrement dit هنايا في la comptabilité اليوس خلصات ال transport، خلصاتو هنايا على ماتيبار، ولكن transport راه ماشي charge ديال اليوس، donc ما خصوش يبقى. حنايا اللي نفرض حنايا هما اليوس، ما خاصش تبقى عندنا une charge de transport، حيت حنا علاش حنا تنبيعوا السلعه، ماشي حنا اللي غتوصلنا السلعه، حنا اللي مصيفطين السلعه. Donc هاد l'écriture خاصها تكون temporaire، مؤقته، تتبان هنا. Une fois تدوز l'écriture تنجليسيهم هنايا باش تتولي عندي une contre، قلنا une contrepassation. تتمشي هاد l'écriture، تتصولدي هاد l'écriture. Donc اش تيبقى؟ تيبقى عند اليوس غا ال vente de marchandises و TVA مع ال client، لانهما في الاصل راه باعوا غا سلعه، اما ال transport غا خلصوه عليك ترجعتي ليهم فلوسهم. وهذا هو الفرق ما بين le transport forfaitaire وما بين le transport débours. هنايا في le transport forfaitaire عندنا deux produits. اليوس ربحات معاك السلعة وربحات معاك transport، خداوهم بجوج 19 ديال السلعة وخداو 2000 درهم ديال السلعه، 7 produits accessoires. Par contre في le transport débours ما خداوش هاد الفلوس، هاد 2000 ما خداوهاش، خلصوها عليك هنايا وهنايا رجعتيها لهم. Donc الا درنا واحد l'analyse l'opération تتسمى اليوس بحال بيعه غا سلعه 19,000 و 3800 ديال ال TVA مع client. اما هادشي c'est une annulation de la charge précédemment constatée. Donc pour comprendre la problématique de transport, donc on va mettre ici une application. Donc le 1-2-2022, Alios adresse à Matibar la facture numéro 10 relative à 100 000 dirhams de marchandises, remise 5%, escompte 2%. Le transport 1000 assuré par Alios. Donc هنايا Alios هي اللي باعت الماتيبار وهي اللي غتوصل لهم. Donc هذا c'est un transport forfaitaire. من وراء هاد l'opération ب 7 jours في le 8 جات عاوتاني ماتيبار شرا من عند اليوس la facture numéro 20، وديما خداو من عندهم، باعوا 100,000 درهم الاولى ديال السلعه، غيعاودوا يشرو من عندهم عاوتاني. On va mettre les mêmes conditions، شراو عاوتاني 100,000 درهم ديال السلعة ب la même condition، remise 5%، escompte 2%. غا هو ال problème اللي كاين هاد المرة هو اليوس transport n'est pas disponible، ما موجودش. Donc اشنو غادي دير اليوس؟ غتمشي عند فيديكس تخلصهم من عندها transport باش توصل السلعة لماتيبار، عاد من بعد غادي ترجع فلوسها من عند ماتيبار. Donc هذا عندنا transport débours. باش تنعرفوا le transport forfaitaire من le transport débours، ديما هنايا اليوس بعت الماتيبار وتيقول لك اليوس هي اللي وصلات، ولا تيحطوا لكم قدام transport تيحطوا لكم 20%. اما في le transport débours تيكون عندكم ثلاثة د السميات، اليوس باعت الماتيبار اما السلعة وصلاتها فيديكس، ولا تيجيو tout simplement تيقولوا لكم راه transport débours، ولا تيجيو قدام transport تيحطوا قدامو TVA 14%. Donc حنا فين ما تيبان لينا transport. خاصني نقلب شنو هما les indices اللي عاطيني باش نعرف واش forfaitaire ولا débours. Donc je répète la dernière fois: forfaitaire، بحال هاد l'exemple اللي عندنا، اليوس هي اللي باعت، هي اللي وصلات. ها l'indice 1. L'indice 2 تيجي يكتب لك قدامو forfaitaire. L'indice 3 هو قدام transport تيحط لك 20%. هاد ثلاثه ديال les indices كاملين تيخلونا نعرفوا بانه c'est un transport forfaitaire. Transport débours، باش تنعرفوا؟ تيجي قدام transport تيكتب لك débours، ولا تيحط لك حداه 14%، ولا بحال هاد l'exemple ديالنا، اليوس بعت الماتيبار ولكن فيديكس اللي غادي يوصل، يعني un tiers، طرف ثالث ولا un intermédiaire هو اللي غادي يوصل la marchandise. Donc هنا غادي نجيو نخدموا على la facture. عندنا marchandise 100,000، حسبنا la remise 5%، donc بقى le net commercial 95,000. غنزيد نحسب escompte 2% اللي هي 1900، تيبقى لي ال net financier 93,100. شوفوا la facture الثانيه، غنعاود نرجع للاولى حتى هي 100,000، remise 5% هي 95,000، هنايا l'escompte 1900، net financier 3000 93,100. Donc حد هنا بحال le net financier ديال la facture الثانيه بحال le net financier ديال la facture الاولى. Mais puisque هنايا عندنا un transport forfaitaire، تنتبع 93,100 automatiquement بال transport 1000، تنجمعهم تنحسب عليهم TVA وحده. وهنا منين قلنا هذا c'est un transport débours، غنوصل لل net financier، غنحسب ليه ال TVA ديالو، عاد نحط ال transport، عاد نحسب ليه ال TVA 14%. هاد l'exemple هذا اللي هضرت لكم عليه هنايا ديال transport débours، هاد la facture هادي ما تنبقاوش نديروها. كاين اللي تيقول لك ديرها، ولكن حنايا في les exercices ديالنا تنعتبروا بان اليوس دوزو هاد l'écriture، plutôt خدموا بهاد la facture، صيبوها ودوزوها في l'écriture، يعني هاد الخدمه هادي تنعتبروها دايزه، تنعاودوهاش. اشنو تنديرو حنايا؟ تنديرو غير هادي اللي تنعتبروها حنا دايزه، تنزيدو نبينوها هنايا في la facture. هادي هي الخدمه اللي غادي نديرو. Donc هنا غادي نفترضوا بان اليوس مشاو عند فيديكس وحسبوا لهم transport فيه 1000 وحسبوا عليهم 140 ديال ال TVA، خلصوهم ودوزوا هاد l'enregistrement. دابا حنا هنا غادي نوصل la facture، net financier، TVA ديالو، وتنجيب transport عاد ال TVA ديالو. هادو 20 وهادو 14. Donc تنعاود، حيت هادي هي، هذا هو كلشي. فاش يكون transport forfaitaire، وفهمت من ان l'opération بانه c'est un transport forfaitaire، une fois تنوصل لاخر حاجه عندي في la facture، اخر نت، تنزيد transport، تنجمعهم، تنحسب عليهم TVA وحده. فاش تيكون عندي transport débours، تنوصل net financier، تنحسب عليه ال TVA ديالو، عاد تنحط transport وتنحط مع ال TVA ديالو. يعني هنا تيبانو عندي جوج TVA ات، وحده 20 وحده 14، وهنايا في ال forfaitaire تتبان une seule TVA اللي هي 20. نشوفوا l'enregistrement comptable. Donc l'enregistrement comptable، l'écriture standard اللي كانت عندنا راه هي اللي bien sûr مع l'escompte، كاينه vente، TVA مع client، escompte. كل حاجه نحط قدامها la valeur اللي حسبت. ال vente de marchandises غادي نحط le net commercial، TVA facturée عندي TVA وحده، l'escompte accordé حسبناها 1900، وال client تنحط قدامو la valeur définitive ديال la facture اللي هي 112920. فاش تن contrôler ال débit مع الكريدي، راه تلقى خاصاني واحد 1000، وهذه هي ال vente de produits accessoires. Donc هنايا اشنو عندنا؟ عندنا هاد الشيء اللي درنا هنا ديال transport débours، غا هو تزادت عندنا هنا واحد l'escompte، بينا هنا l'escompte، حنا راه درنا le traitement ديالها، عارفين كيفاش تخدم، vente، TVA، client، escompte. Donc شنو وليت تزاد عندنا plutôt، pardon، ماشي هذا هو الموديل اللي تنهضروا عليه. Donc هنا هذا هو الموديل اللي عندنا. Vente de marchandises, vente de produits accessoires, TVA facturée. عندنا client ودابا معاه escompte. L'exemple الاول في ال cours رحنا في l'explication شرحنا خدينا غير remise. دابا دخلنا تا l'escompte. Donc بالنسبه لينا حنايا ça ne pose pas de problème لان حنا déjà عارفين كيفاش تدوز la facture avec réduction commerciale et la facture avec réduction financière. Donc اليوم اللي جديد هادو اللي بالازرق حنا راه خادمينهم. Donc شنو اللي تزاد عندنا جديد هو اللي درت هادي بالخضر، ها هو تزاد un transport و bien sûr ال TVA ديالو راه مع هاد ال TVA facturée. نجيو لل deuxième écriture. Puisque هادي c'est un transport débours غادي يكونوا عندنا تقريبا les mêmes éléments: vente de marchandises, TVA facturée مع client escompte accordé. ولا لاحظتوا هنا راه في le travail à faire رانا خدام على le journal Alios، يعني خدام على Alios اشنو دارت، ما خدمتش على achat Matibar، خدامين على Alios. Donc vente de marchandises, TVA client escompte، وتنجي لهنا وتنجليسي transport و TVA récupérable. هادو اللي درنا هنايا في l'écriture ديالنا. علاش تنجليسيهم هنايا؟ باش هادو تي انوليو. قلنا هادو، وهنايا قلنا هاد l'écriture الاولى اللي تنهضر عليها انا هنايا تنفترضوا بانها دايزه، donc c'est pas la peine باش نعاودها هنايا في ال journal. Il suffit tout simplement de glisser هاد les deux lignes هنايا pour annuler هادو اللي تنفترضوهم بانهم راه déjà دايزين. Donc هنا je vous laisse le soin de revoir هاد l'exemple. Donc هنا l'exemple ديما les mêmes conditions، اللي تبدل كما قلنا هو هنايا transport تجمع مع ال marchandises TVA وحده، هنا بقاو مفرقين. وفي l'écriture هذه هي l'écriture ديال transport forfaitaire وهذه هي l'écriture ديال le transport débours. J'espère que j'étais suffisamment clair et merci pour votre attention.